Provisions of the law. Ekegambero kia Meru ase goetera omonachi ekina Edward Muriithi nigo bono giatuguteire are okogania gotenenia obotuki bw'abakomishona bane ba IEBC obwo bogenderete ase bokoragwa nekamati ekoragwa nomonachi ekina Aggrey Mucheiru Koreng'ana nere nigo abeire gakoeneki buna nigo obotuki obo borachi kogenderera ase ekiina ekio kerachi gwatokwa chitariki ibere omotienyi omotang'ani, omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na isato. The orders of the court at paragraph 20 of the ruling are that the petitioner's application and the petition as well as other applications filed by the parties herein shall be held in abeyance to await the determination of the inquiry process before the Constitutional Tribunal. 21. The matter shall be mentioned for directions as necessary on the 16th.